i ma na mangaramoti angka ateatemuna dohot pingkiranmuna di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Angka dongan sahaporseaon, turpuk jamita di hita di minggu on, minggu Judika, sian Heber bindu 5 ayat 5 sahat tu ayat 10. Songon on hatana disi. Laos songon i do nang Kristus, ndang Ibana mangaithon sahala sintua ni malim tu dirina. Debata do na mandok tu Ibana, Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhon. Songon i dokna i di na asing, malim do Ho ro di salelenglelengna, mangihuthon horong ni si Melkisedek. Tagan jolma Ibana dipelehon do angka pangidoanna dohot elekelekna, mardongan anggukangguk bolon dohot iluilu na tuk paluahon Ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do Ibana gabe malua sian hatahuton i. Ai atik pe Anak Ibana, diguruhon do pangoloion marhite sian na tinaonna i. Jala dung rimpas gabe sihorhon haluaon salelenglelengna do Ibana di sude na mangoloi Ibana. Digoar Debata do Ibana sintua ni malim na mangihuthon horong ni si Melkisedek. I ma sahatna. Angka dongan sahaporseaon, ninna barita i, adong ma di sada dalan, sada jalan na mambuka penjahit. Jadi i ma usahana usaha menjahit. Dibuka imana ma, dibaen ma plangna. Dibaen imana ma disi plangna i, penjahit paling hebat di provinsi ini. Sabas ninna dibaen imana i, goar ni penjahit i. Ndang sada leleng, hombar bagasna dibuka muse usaha menjahit. Dibaen imana muse plakatna, penjahit paling hebat di kota ini. Dibaen imana muse tokok si. Ndang sada leleng ro muse na patoluhon. Bereng imana ma muse. Nga adong dua on penjahit, boha ma baenonku. Halak on terhebat sude ninna. Baen imana muse plakatna muse, penjahit paling hebat di jalan ini, ninna imana. Jadi talu na duana i dibaen imana. Angka dongan, molo tabuka buku Heber, disi dipaboa do sada kunci tema sian buku Heber, i ma Jesus Kristus dumenggan do sian malim na bolon, sian si Aron, sian si Abraham, sian sude tokoh na adong di Padan na Robi. Jadi bahasa Indonesia ni dokkon, kuncinya adalah, kunci tema kuncinya, salah satu dalam buku Ibrani adalah Yesus Kristus lebih baik dari yang lain-lain. Jadi songon i do dibaen. Mula angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, adong tolu poin na naeng diangkat ni panurat surat Heber on taringot tu malim bolon atau imam besar. Ada tiga poin yang mau diangkat. Buat contoh na parjolo. Hombar tu ayat 5 sahat tu ayat 6, imam besar itu ditetapkan oleh Allah. I ma poin na parjolo. Jolo tabuka jo ayat 4 hujaha da. Jala ndang adong na mangaithon hamuliaon sisongon i tu dirina. Debata do na manjou ibana tusi, songon si Aron i. Sude malim, sude imam besar, dilehon do tohonan di ibana, ndang na diusahahon ibana. Ndang adong malim na bolon na mangangkat dirina sandiri gabe malim. On catatan di hita do. Jesus Kristus pe songon i ninna. Jadi di hita angka na manghobasi Debata, ingot hamu, ndang dirimuna na mangangkat dirimuna gabe parhobas manang aha pe ulaonmuna. Tidak yang dicari-cari, tetapi yang dianugerahkan oleh Tuhan kepada kita. Sebesar apa pun peran kita di dalam gereja atau di luar gereja. I do catatan na parjolo. Molo tabuka 2 Musa 28 ayat 1, i do parjolo diangkat si Arun gabe malim. Hujaha da, 2 Musa 28 ayat 1. Didok songon on. Dung i dohononmu ma Aron hahami, rap dohot angka anakna, ruar sian tongatonga ni halak Israel, ro jumonok tu ho, asa ibana mangaradoti tohonan malim di ahu. Debata do na pabangkithon, ndang hea jolma. Di dia bedana? I do, bereng hamu jo da. On agak melenceng dikit, tetapi kita harus kita camkan baik-baik. Molo tarajumi dilehon Debata do tu hita tohonan manang aha pe i, i do, molo ingkon tu ahu pandita, molo tu angka sintua, sintua, molo tu na asingna, i do, adong ulaonna be tohonan dibaen Debata, molo tarajumi sian Debata, i do, maka kita akan bekerja bukan untuk diri-diri saja. Debata do tujuan i, ndang dirita sandiri. Molo dibalik, maka yang terjadi adalah pencitraan diri habis-habisan. I do, kalau kita balik. Molo dirita do mangangkat hita gabe tohonan i, manang bahasa Indonesiana jabatan i, maka kita akan mencitrakan diri sebagus mungkin. Kadang-kadang bahkan di dalam kita itu busuk, tetapi di luar bagus. Dan pasti molo ndang dihargai jolma, mangamuk hita. Tetapi kalau Tuhan Debata na mangalean tu hita, ndang songon i. Ingot hamu, Kristus pe Debata do ninna na manotophon gabe malim na bolon. Ndang dirina. I do, maka kita pun apalah kalau dibandingkan dengan Kristus. Dao, molo bahasa Batak adong muse na sian dao i, andul. Andul, ummetmet hita sian Tuhan Kristus. I do. Angka dongan saporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, marhitehite sian si Aron, metode pabangkithon malim i ma sian garis keturunan. Jadi molo adong sada huria, bapakna pandita, dung i anakna pandita, dung i pahompuhuna pandita, maniru si Aron do i. I do. Molo si Aron songon i, bapakna pandita, malim, anakna malim, pahompuhuna malim, torus, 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 ingkon sian pomparan ni marga Lewi. Dari generasi ke generasi, ingkon sian i. Alai hamu angka dongan saporseaon, molo didok ayat 4 nangkin, jala ndang adong na mangaithon hamuliaon sisongon i tu dirina, Debata do manjou ibana tusi, songon si Aron i, ninna. Aha lapatanna, molo di hita mungkin agak ganggu da. Alai molo panurat manang panjaha surat Heber na parjolo tangkas situtu do i. Gampang dia cerna. Kenapa? Ala di tingki i, di tingki di jamanna i, di hatiha i, godang do jolma na menyogok jual beli untuk jabatan malim. Ambil contoh, Herodes itu raja, i do, Tetapi yang mengangkat raja di raja itu siapa? Kaisar dari Romawi. Ndang Debata na mangangkat i, alai Kaisar sian Romawi. Songon i do godang malim di hatiha i. Alani molo didok, molo dibege halak na parjolo i taringot tusi, pintor diboto imana do. Bahkan molo halak na mangulahon i, pintor songon na ditusuk ma ate-atena i. Molo hita nuaeng ra, ah, paneangku do sanga sude. Alani di ayat 5 salina didokkon laos songon i do nang Kristus. Begitu juga dengan Yesus Kristus. Dia tidak dari dirinya. Dung i dikutip ibana ma Psalmen 2 ayat 7, laho mangondolhon taringot tu Yesus Kristus i ma songon malim na bolon, imam besar. Maka diambil dari Mazmur 2 ayat 7. Ai songon na didok i do, anakku do ho, sadari on do ho hutubuhon, ninna. I do. Alai molo secara teknis, Yesus Kristus itu tidak bisa menjadi imam. Boasa? Ai ndang pomparan ni halak Lewi. Ai pomparan ni Juda do imana. I do. Molo secara teknis, secara dia orang Yahudi itu harus dari garis ini. Tetapi Yesus Kristus tidak dari garis itu karena dia turunan orang Yehuda. Dung i ro ma panurat on adong di memutuskan masalah atau memecahkan masalah itu, didok imana ma di ayat 6. Didok imana songon on. Songon nidokna i do di na asing, malim do ho ro di saleleng-lelengna mangihuthon horong Melkisedek. I do. Kristus Yesus i ma malim sah. I do. Kalau menurut hukum Yahudi, sah. Kenapa? Karena garis keturunannya, i do, atik pe ndang garis keturunannya, sebaliknya dia adalah imam besar yang sah menurut aturan Melkisedek. Di ginjang ni si Harun muse. Ise si Melkisedek? Otik do Melkisedek informasi dalam Alkitab hita. Holan di 1 Musa 14 ayat 17 sahat 20 do. Molo dibuka hamu, i ma taringot si Melkisedek. Dung monang imana marporang si Abraham, laho mulak ma pajumpang dohot si Melkisedek. Dung i dipasu-pasu ma si Abraham, dung i dilean ma saparsapulu sude sian arta ni si Abraham tu si Melkisedek, tu Debata. I do sian i do mulana perpuluhan. I do. Nah, boasa dikaitkan ke situ Yesus Kristus? Melkisedek artinya raja keadilan. Alai ndang holan raja imana, malim tong do malim imana. Imana raja Salem, molo naeng Jerusalem, dan dia adalah imam. Jadi raja dan imam. Dan Yesus Kristus juga raja dan imam. Dan yang menentukan ini salina i ndang jolma alai Debata. Yesus Kristus diangkat menjadi imam besar untuk selama-lamanya, seperti Melkisedek yang tidak ada awal dan tidak ada akhirnya. Ai so adong bapana, so adong umakna, so adong tanggal tubuna, so adong tanggal matena. Ro di saleleng-lelengna, Yesus Kristus juga begitu. Sampai selama-lamanya dia imam besar. Imam besar sepenuhnya yang menyelamatkan kita. Dialah Tuhan yang menjadi imam besar kita. Dia lebih baik dari Harun. Jadi, Harun karena dari garis keturunan. Harun itu mati, dia sampai selama-lamanya. I ma na parjolo. Na paduahon, hamu angka dongan saporseaon. Yesus Kristus imam besar yang bersimpati kepada manusia. Tu hita on. Dei do. I na poin na paduahon. Tabuka jo ayat 2 dohot 3. Alana ingkon sian ginjang do tong diihuthon, molo holan sahat tusi gabe susah annon hita. Hujada ayat 2. Na tarbaen do i rap mangkilala dohot angka na hurang boto nang lilu. Ai dohot do ibana partohap di hagaleon. Alani i ingkon mamboan pelean pardosaon ibana, ai songon i humongkop natorop, laos songon i humongkop dirina. Jadi dia menurut ayat 2 bersimpati dengan umatnya. I do. Yesus Kristus juga imam besar yang bersimpati dengan kita umatnya. Angka dongan saporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Imam besar harus menunjukkan simpati kepada umatnya. Kenapa? Karena dia juga orang yang lemah, jolma na gale, jala pardosa. Molo so i, holan na manguhumi karejona. Itu tanda orang yang penuh dengan kasih, itu adalah bersimpatik, bahkan nantinya sampai berempati. I do. Molo hamu jotjot manguhumi halak na susa, ro tu hamu curhat, dung i diuhumi hamu, berarti tanpa simpatik hamu di situ. Molo adong pandita, pangula na huria, na holan manguhumi karejona, itu bukan imam yang meniru Kristus, bersimpati kepada umatnya, karena sama-sama dia adalah orang lemah. Yesus Kristus bersimpati, bahkan di ayat 7 dan 8, martangiang ibana mardongan elek-elek dohot angguk-angguk. I do. Asa dipalua, tu na boi paluahon hosa. Dia merasakan penderitaan ini. Dihilala ibana do parsitaononta, dihilala. Angka dongan saporseaon, alani sahali nai, nga ulang beha hali hupaingot tu hita, unang pamura-murahu di na mandok hata tu na marsitaonon. Sekali lagi, jangan terlalu gampang. Boasa, molo didokkon na matean, na marsitaonon dohonon, ai so ho na manaon i. Molo dipabalik jolo, jolo mate ma jo anakmi, baru dihilala ho ninna. Kan begitu. Ada orang yang bercerai, dia sakit dan dia berkata, "Tidak ada orang merasakan perasaanku ini." Adong jolma na gellengna tondongna kecelakaan atau sampai meninggal dunia, tidak ada orang yang merasakan perasaannya, hanya Yesus Kristus yang merasakan. Karena Yesus Kristus adalah imam besar yang merasakan, bersimpati bahkan kepada orang berdosa, bahkan kepada, bahasa Batak na lobi, jolma na lilu, yang tersesat. Tuhan kita itulah imam besar yang punya simpati kepada kita. Angka dongan saporseaon, boasa songon i? Sarinda ida. Di antara dua perjanjian lama dan perjanjian baru, ada satu zaman yang kosong, satu periode kosong. Ndang, nah, itu, habis ma sian kitab terakhir, ada kira-kira 400 tahun atau itu kira-kira kosong antara itu kepada Yesus Kristus. Nah, di tonga-tonga i adong ma jolma na mangangkat dirina gabe raja dohot malim. Nga goarna si Johannes, aha, ndang huingot be di sejarah, alai Johannes jolona i. Dia adalah raja yang tiran. Dia membebankan banyak pajak kepada rakyatnya. Dia adalah imam yang sangat egois, sangat rakus. Karena dia membebankan harga persembahan kepada umat. Nah, songon on ndang hea merasakan penderitaan dari umatnya. Ndang dihilala i. Boasa? Ala utok-utokna holan pangomoan. Dia tidak akan pernah merasa orang lain. Tuhan kita adalah imam yang agung, you know, yang merasakan penderitaan kita. Bahkan dia menderita dan taat. Jadi molo ayat 7 dohot 8 itu menunjuk kepada Taman Getsemani. I do, dipangido ibana laho dipalua sian hamatean. Alai dilehon Debata dipalua sian hatahuton. Ini Tuhan, bahkan olo di turpukta didokkon ninna, Yesus Kristus imam besar itu merasakan, belajar dari penderitaannya untuk menjadi sempurna ninna. I do di turpukta i. Begitu firman Tuhan. Jadi penderitaan itu dipakai oleh Tuhan untuk menyempurnakan. Jadi hamu angka dongan saporsa, molo menderita hamu sada tingki, unang cengeng. Kacamatanya jangan kacamata air mata terus. Holan memereng na holom terus. Lihatlah dari apa rencana Tuhan di balik ini. I do. Bahkan sejelek apa pun keadaan bisa dipakai Tuhan untuk menyempurnakan kita. Itu dilakukan kepada Yesus Kristus, pasti itu juga dilakukan kepada kita. Molo Jesus Kristus, Anak ni Debata na sasada i, dibaen Debata melalui penderitaan asa boi sempurna misi dan segala yang dilakukannya itu, apalagi ma tu hita. I do. Karena jangan kita menganggap, oh, Yesus Kristus itu adalah tidak merasakan yang sakit. Ala Debata do ibana, ninna hita. Tidak. Itu sebabnya sekali lagi, dia sampai mencucurkan darah ketika berdoa untuk dilepas, dipalua sian hamatean. Berarti dia bergumul habis-habisan. Ndang na mura i. Kenapa? Karena dia takut penderitaan itu. Penderitaan yang paling mengerikan bukan kematian. I do, ingot hamu. Penderitaan yang paling berat itu bukan kematian, bukan kehilangan nyawa, tapi keterpisahan dari Tuhan, dari Allah. Itu sebabnya Yesus berteriak, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Tuhanku, Tuhanku, mengapa Kau meninggalkan aku? Itu menyakitkan. Jadi neraka itu sebetulnya terpisah dari Tuhan. Ya itu, kalau kematian ya mau ya hidup lagi kita. Apalagi kita orang percaya. You know. Jadi berek da, penderitaan itu bisa dipakai oleh Tuhan. Maka kalau kita menderita, ingat Yesus Kristus juga menderita yang bersimpati kepada kita, bersama-sama kita dan berdiri samping kita, rap marsitaonon, mangkilala pangkilalanta, maka kita juga jangan terlalu cengeng dalam hidup. Poin patoluhon, hamu angka dongan saporseaon. Imam besar Yesus Kristus i gabe wakil dari umatnya. Ayat 9 sahat 10. I do alana molo di bahasa Latin, pontifex itu adalah pembuat jembatan. Jadi molo adong pasukan, adong sungai, molo zaman nuaeng pasukan zeni ninna di angkatan darat. Gunanya apa? Ya bikin jembatan. Tahun 73 atau 72 ketika Mesir lawan Israel, i do, terusan Suez, yang pertama ke depan itu pasukan zeni, laho membangun jembatan. Yesus Kristus adalah imam, pembangun jembatan antara manusia dengan Tuhan. Itu tugas imam, dan itu tugas Kristus. Jadi menurut Imamat 3 Musa 16, molo dibuka hamu di jabu, saganup taon adong ma hari raya penghapusan dosa di halak Israel. Nah, i do, jala malim i bertugas memasuki ruang maha kudus sataon sahali. Jadi andorang so masuk imana tusi maridi. Molo halak donganta wudu, alai imam itu harus mandi bersih. Kemudian dia menyembelih binatang, mencurahkan darahnya untuk penebusan dirinya sendiri dan keluarganya, baru dia bisa masuk. I do alana molo di deba huria, andorang so masuk tu gareja, da i do, dung, ende parjolo, pengampunan dosa. Asa boi masuk. Begitulah malim. Masuk. Dung i baru diseat imana ma mewakili presentasi dari umat domba sa di atas peti perjanjian, peti perpadanan, darahna tusi. Dipercikkan ke peti. I do, dung i dipercikkanlah kepada orang. Karena setiap pengampunan dosa harus tertumpah darah. Itu iman. I do umbahen na ingkon mate Jesus Kristus. Dung i dibuat muse sadana i hambing. Dung i hambing i, peakkon ma tangan ni malim i, dijila ma jujungna i, di uluna, dung i dipalua ma tu harangan. Itulah acara penghapusan dosa. Yesus Kristus imam besar lebih dari situ. Karena dia imam agung itu kemudian mati dan tidak bangkit lagi. Tetapi Yesus Kristus mempersembahkan darah dirinya sendiri. Itu hebatna Tuhanta. Ya, i do. Dia molo tatarik muse tu Jumat Agung, dia merobek tirai ruang Mahakudus dengan darahnya sendiri. Alani i hamu angka dongan saporseaon, dia melebihi Harun. Dia melebihi imam-imam besar sepanjang sejarah Israel. Imam-imam besar semua mati, tetapi dia kemudian hidup. Imam-imam besar mempersembahkan korban dari binatang, tetapi dia mengorbankan dirinya sendiri. I do alana gabe didok songon on, didok di ayat 16 bindu 4. Ala umbalga ibana sian saluhutna, ala umbalga ibana sian angka malim, ala bersimpatik dia dengan kita, maka 16 pasal 4 didokkon songon on, antong marhiras ni roha ma hita mandapothon habangsa parasian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asi ni roha hita bihaen pangurupion di tingki halehetanna. I do, kenapa dibilang begini? Pembaca surat Ibrani itu jemaat yang dalam pengejaran atau penindasan. Adong do malim na umbalga sian saluhutna. Kalau kau menderita sekarang, molo diparohahon hamu di renungan setiap pagi, minggu kemarin itu kita baca dari Ibrani, ndang tiris mudar dope hamu ninna penulis i. Molo angka na manjaha hamu, asa na mangihuthon sian YouTube-ta i, channel YouTube-ta i, dijaha do muse i. Ndang tiris mudar dope hamu, ninna. Ai be nga adong na marbalik. Dapothon ma Tuhan i, asa dapot hita. Kenapa? Karena dia telah melakukan tiga hal tadi. Kalau susah hidup kita di dunia ini, kalau menderita kita karena iman kita, dapothon ma, marhiras ni roha ma hita mandapothon Ibana. Asa dapotan asi ni roha hita di tingki halehetanna. Waktu yang di binuhulna i, jangan dikalahkan oleh penderitaan. Jangan dikalahkan oleh hal-hal yang kecil di dunia ini, karena Tuhan kita telah mengorbankan dirinya. Dia adalah pokok selamat kita. Dipasupasu Tuhan i ma hita saluhutna. Amen. Ale Tuhannami jala Debatanami, mauliate ma di Ho ala dipaingot Ho do hami marhitehite hataM. Dongani hami Tuhan di na mangulahon hataM di bagasan ngolunami. Ai molo so mardonganhon Ho, molo ndang margogo hami Tuhan, ndang boi hami mangula ulaon hombar tu lomo ni rohaM, molo so mardonganhon Ho Tuhan. Mauliate ma Tuhan, ala tongtong dibagabagahon Ho tu hami, sai donganon, didongani Ho do hami rasirasa ro ajal ni hasiangan on Tuhan. Alani Tuhan paingot hami. TondiM ma na mangaramoti hami, na pahothon haporseaonnami, jala na pabadiahon hami Tuhan. Mauliate ma Tuhan, marhite Jesus Kristus tangihon ma tangiangnami on. Amen.